Mas nws tam sim no nws ntseeg Tswv mas nws li ntawd thaum nws mas nyob tib tib hauv, nws xauj rov tom qab saib tshuav tsawg tom ntawd li. Tsam ho nov qab mas hu tsis txhij tuaj ntawd mas puab tau, yog mas ob neeg tsis leej no tab thaum nws thaiv tuaj hauv tau hauv peg tau nws xauj hauv tau tau saib tshuav tsawg tom ntawd. Ces tus ntawd yog ib tug tam sim no nws ntseeg Tswv os, nws ua tib neeg mas tawm neeg mas dag li ntau, yus xav li cas yus hais li ntawd. Ces ntseeg mas ces nej saib mas nws nyob sau mas hauv tau hauv peg mas tuaj tag nrho tab mas nkees nkees puas ntshai dab, ntshai dab puas qhov puab twb tsis muaj ib tau, ib hmo ua neej tseem yuav lwm tus xa mus, nws twb tsis tau luag lawm. Ua cas yuav mus hais muaj tes muaj taw kom neej peb txoj mus ntseeg. Tswv Yexus thiaj li yog tus kws kov yeej, Tswv Yexus thiaj li yog tus kov yeej tab tej nyoog xwb os. Yog peb tsis paub mas neej hais rau mas peb neej tseem muab peb dag pluag li. Tsis tas li ntawd thiab, neej muaj tej tus mas tuaj ncig koj ib lwm tsev no mas nws tuaj txug ntua mas nws saib koj muaj lub pob zeb nyob twg ncig koj vaj tsev tag ib lwm tag mas ib soj nws saib kuv saib zoo li ntawm koj kaum tsev muaj tsob ntoo los sis lub pob zeb lawm no mas koj tsis paub mas tuaj leej tag tag, tab sis koj thiaj hais ncig tag lawm. Tus tuaj ua neej ntawd nws hais li kuv mas kuv yeej paub tau, yog mas neej mas tsis tus mas dag tag tag lawm. Ces yus tsis paub li, nws saib koj, nws saib koj yog koj muaj ntau zog mas nws tuaj yuav npaum no, yog koj muaj tsawg zog mas nws yuav tsawg zog, yog koj muaj tsawg mas nws yuav ntau, yog koj ua tsis taug mas koj tsis khuv thiab. Mas nyob ntawm ces cov nam tij hab cov tub kws mej qhov lug ntseeg, mej txhob moog noog puab cov neej ntawd, mej nyuaj saib rau mej txiv, mej txiv tau zoo lug rau Vaajtswv lub teb chaws tab sis tshuav mej, mej yuav tsum tau. Tswv Yexus tas tus uas lub qhov ncauj leeg yuav kub thiab ntseeg kuv ua kev cai tau dej sab tsuj plig nws lub teb chaws. Koj xij moog koj tsis txhawj tus koj xij moog xav tus qhov ntawd tseem ua rau koj kuv peb poob txoj kev ntseeg. Peb leej twg puas xav moog dab teb, zaj qhav kev zaj qhov kev hais tus xij moog teb yog ib txoj kev nyuaj sab tshaj plaws kub plaws. Txhawj ces lub zog hais li no xwb, tej zaum yog muaj dab tsi rau peb qhov tham li ces koj nyuaj sab rau qhov ntawd. Tus no ne, lub no ne, muab tua tau. Ces txhob nyuaj sab txhob xav, mej txhob mus noog tib neeg ua rau mej poob kev ntseeg, txhob mus noog tib neeg ua rau, tam sim no yog mej tus mej mus ntseeg tib neeg, tib neeg hais li ntawd no, mej tus yog li peb txoj kev ntseeg mej yuav mus ua li cas rau nws, mej ua li cas rau nws, lub sab tsis muaj ib sim neej lawm, tsis muaj. Ces ruaj sab, txawm yog hnub no koj yuav nqa 10 tais mob lawm nas ntxa los tsis yog diav noj xwb no ces chaw tsis pum lawm xwb, ho yog diav tsis noj ces 10 tais los nyob nrad ho, 10 cov nqaij los yeej lwj nrad ho, koj tau ib pob nyaj mus faus nrad los yog tub sab nyas, tub sab tsis nyas ces yeej nyob nrad xwb, nqa tsis tau ib yam dab tsi mus. Ces ruaj sab rau Vajtswv txoj lus, hnub no koj yog ua nam tij los ruaj sab rau Vajtswv txoj lus. Qhov uas nyuaj no mas nyuaj rau qhov kws peb ua neej nyob ces peb tsis xav kom ib tug ua li cas tab sis txoj kev tuag no tsis muaj leej twg khav. Ces ntxuv lig los yuav tuag no ces peb tuav peb txoj kev ntseeg kom ruaj xwb, ua nam tij txhob nyuaj nyuaj sab rau koj, txhob mus noog rau nej, dag rau nej noog nej, nej cem huab dag rau nej kom nej paub ne. Kuv qha rau koj ua nam tij li no, kuv lub neej txom nyem tshaj plaws thaum kuv paub qeej paub lug ib puas yam tsav tag nrho los kuv tus kuv yog tus ib no mas yog. Tab sis thaum kws tej ko yus mus Vajtswv lawv tej ko nws tsis pab yus ib yam dab tsi. Kuv lub neej thaum kuv sawv tseem ua neej me tub me nyuam tus no yuav hais thawj thaj tus tod yuav npau xuv tus tid yuav rho tuaj kuv khu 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 pluag tag nrho es kuv thiaj li hnov txoj moo zoo. Es hnub kuv lug ntseeg Tswv Yexus lug txug tav no tau 21 lub xyoo, kuv ib lub qai ib tug xyab ib nploog ntawd tsis paub, kuv cov me nyuam tub tais nam tais tib tag qhov no kuv Vajtswv tsaug. Yog koj ntseeg yam neej ces lub neej pluag pluag moog li, khu tawg no tag tshuav tawg tod, khu tawg tod tag tshuav tawg tid. Kuv cov me nyuam thaum kuv khu mas pauj pauj kab peb plaub zag ces yus cov nam txiv yus tuaj tsis nthe tus li los yam neej tuaj yam neej tuaj ob zaug li mej ua mej tsis xib fab li no, pauj peb plaub zag. Ces hmo twg pauj kab yeej mas npog ob nam txiv tuaj tsis tau tsaus zus li, npu ntsaj tuaj tsis kuv, npu ntsaj tuaj tsis pub dev yam ntsaj, ntsaj poob yus tuaj khawm tuaj si tag los tseem ua neej tseem rau zoo li mej tsis xib fab sub kab yeej tsis leeg no ces yus khu tag khu tid, ua tag ua tag no tag tau ob yuav paug xub thiab lauj, Muab pov xub tas, o, yuav ua tib ham thiab lauj, tib ham tas, o, tuam choj tuj thiab lauj, o, yuav choj khaub lig thiab lauj. Kuv thim kuv poj nyuam pluas tag, tab sis hnub kuv lug ntseeg Tswv Yexus tau 21 lub xyoo no, kuv cov nyuag ib loog ntawv ib tug qaib ib lub qais ib tug yaj tsis yuav lwm ua lub tav nam tav ti tag. Qhov no ua Vajtswv tsaug kawg, peb lug ntseeg Vajtswv thiaj yog qhov kev kaj saj. Hnub no koj ntseeg dab ces dab muab koj txom puag koj pluag li ces dab tsis pab koj. Nej mus ntseeg tus nej naj tsaig, tus nej naj tsaig ko yeej ntshai dab tshaj plaws li, nim nqes nim qhov puab tsis muaj ib tau li. Nej hais tag tag li, kuv tsis ntseeg nej ib sim neej li. Thaum kuv paub lawm tus niam neej ko qha mas yog nkaus thiaj li thuaj mus xauj hauv no, mas nws twb tsis ncu tag muaj kaum tus ntawd li mas nws ua tuaj xauj kis ces rov mus mas yog nws tsis xauj li ntawd no mas yog tsam tshuav ib thaj ntawd tsis tag muab tau ua yes mas tsis meej ua no mas. Ces nws yuav tus xauj mas saib tshuav mas nws ua puab hlawv, tshuav mas ua puab hlawv, hlawv hlawv tag ces nws nkeeg neej. Tab nws nkeeg neej mas nws ntshai dab kawg li. Nej puas pab tau ces mej txhob ntseeg lawm os, koj ob nam tij txhob ntseeg, cov tub kws tuaj ntseeg nej ntseeg tuaj yuav tsum kha peb cev faj. Yog peb tsis cev faj ces peb yuav qog rau cov neeg lus phauj ntag, ntxwg nyoog tshaj no tes phauj kawm txug ntag, tab ntxwg nyoog yuav muab ntau yam rau phauj ntag rau peb. Ces ruaj sab, ruaj sab rau Vajtswv txoj lus, mej txhob ntseeg tas tsam nws tsis los noj tsis los hnav, yog li nws tsis los noj tshuav puab tsis muaj, yog li tshuav puab kws tseem ua neeb ua yaig puab tsis xa ib pog rau kuv nim noj, puab tsis, neej tsis ua kuv nim tso, tsis ntseeg li, tsis muaj li. Kuv tsis ntseeg yam neej, koj txhob, mej txhob ntseeg yam neej. Yog mej ntseeg yam neej ces mej yuav poob, mej ntseeg yam neej los mej yuav poob yam kuv yam no rau yam neej, tsis ntseeg ib sim neej li. Nim no kuv li, thaum kws peb tsis tau ntseeg yog yus ntseeg neej tshaj plaws li mas tab mas nws muaj ib tug ntseeg tuaj ua xwb qha Vajtswv txoj lus mas nws li hais tias nej mas nws ua ntag li. Qi qhov muag no mas dub tig li qhib ces kam, teej kam lus saj daj vog no tsis muaj dab tsi. Ua cas ces hais tias mas nce ib lub teem ntxwg rau ib lub teem ntxwg mas nyiaj vaj kab nyiaj vaj teem mas hais tus tuaj mus txhua tag no ua ib tug txawm khoob khoob neej nyoog rau cuam ua tsis rau ntwg rau cuam ua kab ces ua tshuav yam neej no ces ua kuv nyaj dua mas tej yog nkeeg neej coj li os, nej tsis ntseeg. Ces cev faj qhov no, tab ntxwg nyoog yuav muaj ntau yam yug phauj ntag, coj lus tag ntag rau ces peb cas ntev ntev li, peb ho muab qhov no xaus, peb thov Vajtswv xaus tag, es tso tuaj neeg mus ib tsam yog muaj dab tsi los kuv ho tej nam tij thiab tej pug thiab txhawb nws lub zog, ces peb ib tag peb mam ua. Ces thov Vajtswv pab rau peb ruaj sab rau Vajtswv txoj lus, Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua tus. Ces yog peb muaj dab tsi no los thov rau ua ib sab no dab tsi peb tham no los peb rov tham tom qab cov muab tso rau nej. Ces peb nyob taub hau ke peb thov Vajtswv, peb ua koj tsaug rau lub sij hawm.